Наци библиотекинче чӑмӑртаннӑ «Варкӑш» клуба хальхинче йышлӑ вулакан пуҫтарӑнчӗ. Илемлӗ литературӑна кӑмӑллакансем Петӗр Яккусен поэтӑн «Кӗмӗл ҫутиллӗ хирсем» кӗнекине пахаларӗҫ. Сӑвӑ пуххине пултаруллӑ авторӑн иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче ҫырнӑ маларах ниҫта та пичетленмен хайлавсене кӗртнӗ. Эс чунпа уҫни вӑл такамшӑн вӑл хӑйӗн чунне уҫнипе пӗрех. Ҫын сӑвӑ вулать те вӑл пӑхать те тет ҫакна тет. Хамра сиснӗ, туйнӑ, анчах та кун пек калама пӗлмен тет. Ку Петӗр Яккусен поэтӑн сасси. Сӑвӑҫ ҫак сӑмахсемпе поэзин пурнӑҫри пӗлтерӗшне палӑртать. Петр Яковлевич пирӗнтен йывӑр чире пула пӗлтӗр кӑрлач уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче сарӑмсӑр уйрӑлса кайрӗ. Кӗнеке издательствинче кун ҫути курнӑ Кӗмӗл ҫутиллӗ хирсем сӑвӑсен пуххине халӗ авторӗсӗр пахалама тивет. Ӗҫтешӗсем, литература тӗпчевҫисем Яккусен пултарулӑхне чи ҫӳллӗ виҫепе хаклаҫҫӗ. Сергей сӑмахӗ пӗчӗк этем чуна уҫса ӑшпиллӗн калаҫма. Юлашки йӗрке ман шутпа пӗтӗм поэзин тӗп шӑнӑрӗ пек вӑл. Чуна уҫайман поэтсем те пур, калӑпӑр, ӑспа ҫыракансем. Вот, но вӗсем те кирлӗ пулмалла ӗнтӗ. Ӑс-хакӑл валли ӑс-хакӑла аталантарма, шухӑшлама тата ытти те. Анчах та ҫав для калавала халӑх ахаль ҫын юратакан поэзи ман шутпа вӑл чӑнах та чуна уҫакан поэт хӑй чунне уҫать. Вулаканӗ те ӑна вуланӑ чухне вӑл хӑй те хӑйӗн чунне уҫать. Тӗпрен илсен пирӗн вӗренӳ ҫулӗсем совет саманинче иртнӗ. Чӑваш поэзийӗ маншӑн ӗнтӗ вӑл хӑнӑхнӑ, вӗлкӗшет, ялкӑшать, кӗрлет, янрать, ҫиҫет. Эп шутланӑ чӑваш поэзийӗ ҫавӑн пек анчах пулма пултарать тесе, анчах Петр Яковлевич сӑввисене вуланӑ хыҫҫӑн маншӑн ҫӗнӗ тӗнче уҫӑлчӗ. Эп сӑвӑсемпе интересленсе кӗрсе карӑм, тӗпчеве кӗрсе карӑм. Унччен пуҫра та пулман ман тӗпчев поэзине тӗпчесе. 25 ҫул чӗрӗк ӗмӗр пӗр кун питӗ ҫывӑх хутшӑннӑ. Пӗр кун тенӗ пек иртсе карӗ. Петӗр Яккусен ҫав вӑхӑтрах чӗлхеҫӗ те. Ӗмӗр тӑршшӗпех чӑваш фонетикипе фонологийӗн ыйтӑвӗсене тӗпчесе тӗрлӗ аслӑ шкулта вӗрентнӗ, гуманитари ӑслӑлӑхӗн институтӗнче ӗҫленӗ. Республикӑна Библие чӑвашла куҫарас шухӑш ҫитсен вӑл та ҫак сӑваплӑ ӗҫе шанса панисен ушкӑнӗнче ҫичӗ ҫул тӑрӑшрӗ. Ырӑ хыпар, ҫӗнӗ халал, ача-пӑча Библийӗ вӑл куҫарнипе чӗлхемӗрӗн ылтӑн управӑшне кӗнӗ темелле. Ҫапах та Петӗр Яккусен пирӗншӗн чи малтан поэт терӗҫ ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑннисем. Поэт вӑл чунра карӑннӑ, пӗлмесӗр темле чӗлӗх пек вӑл. Вӑл темле вот Яккусене вулан каҫхине ялта ҫӑлтӑр, уйӑх, шӑп, таҫта текӗрлӗх юрлать, шапа унта мӗн тӑвать. И вот ҫав вӑхӑтра чун урӑхла. Эп асӑрханӑ тӑрӑх, Петр Яковлевичӑн вӗренмелле ҫырнӑ сӑвӑсен тапхӑрӗ пулман. Вӑл ҫав тери пултаруллӑ поэт. Ун малтанхи сӑввисенчех питӗ пысӑк пултарулӑх курӑнса тӑрать, палӑрса тӑрать. Вӑт ҫак эснереше редакциленӗ чухне асӑрханӑччӗ. Ним те кӑлараймастӑн, ним те хушаймастӑн кашни сӑмахӗ вот шӑрҫари мӗн пек, шӑрҫа ярӑм пек вырӑнта. Ҫамрӑксемпе тӗл пулнӑ чухне калатӑп, вот вулӑр-ха тетӗп. Мӗншӗн вот сирӗн ҫам пек ҫыратӑр тепне те ҫамрӑксене. Ытла та начар-ҫке ҫыратӑр, вуламастӑр-им эсир нимӗн те тетӗп. Вулӑр-ха Хусанкая тетӗп, сӑмахран калӑпӑр. Ыттисене калатӑпӑр. Ҫав шута эпӗ кӗртесшӗн. Петӗр Яккусене сӗнесшӗн. Тӗлпулӑва килнӗ кашни ҫын Яккусен сӑввисене черетленсе вуларӗ. Кӗнеке хӑтлавне поэтӑн тӑванӗсем те, Анна хӗрӗ те килнӗ. Вӑл ашшӗн сӑввисем чӑваш поэзийӗнче ӗмӗр пурӑнасса шаннине пӗлтерчӗ. Кӗмӗл ҫутиллӗ хирсем кӗнеке пӗр пин тиражпа тухнӑ. Вӑл ҫитес вӑхӑтра республикипех саланӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Святослав Петров.